Hea eesistuja, lugupeetud minister, kolleegid, kes te kõik olete kusagile maskeerunud, kes maski taha, kes ekraani taha. Ma koha peal mõtlesin, et millest ma alustan. Ja mul oli kaks algust. Ma kasutan need mõlemad ära. Esimene algus oli tsiteerida futuristlikku luuletajat Vladimir Majakovskit, kes on tänapäeva põlvkondadele kindlasti unustatud, asendades seal tema surematus luuletuses ühe sõna. Tema luuletus algab, sind hundina pureksin bürokratism. Mina vahetan ära sõna bürokratism ja ütlen, sind hundina pureksin liberalism. Sest liberalism on toonud lääne kultuuriruumi totaalse hullumise, mille üheks kõige hullemaks variandiks on iseenda närimine tühistamiskultuuri näol. See on ju iseenda söömine, see on ju vähkkasvaja. Ja teine algus oli mul meenutada kaugeid repressiivseid nõukogude aegu, kui ma olin noor ja kui tuli lavale ansambel Ruja ja kadunud Urmas Alender laulis, sest neeger viksi maa peab kingi ja ajalehti hõikama. Mis me siis nüüd teeme? Tühistame selle. Sõna neeger on sees. See on rassism. See on ju õudukas. Tegelikult oli see laul ju suunatud just nimelt rassismi hukkamõistmiseks. Vaat see on see vähkkasvaja. Ega vähkkasvaja ei küsi, kuhu ta oma siirde ajab. Missugusse elutähtsasse organisse ta oma siirde ajab. Kas ta lõpuks jõuab ajusse või jõuab ta maksa või jõuab ta makku. Vähkkasvaja tapab ikka. Ma soovitan, olen korduvalt soovitanud erinevates vaidlusfoorumites võtta kätte eesti keeleski ilmunud Arnold Toynbee ajalooesseede kogumik ja lugeda kahte. See on meile praeguses ajahetkes ülioluline. Kahte käsitlust, kahte esseed. Tsivilisatsioonide murdumine ja kultuuride murdumine. Ta annab seal täpse diagnoosi sellele, mis praegu toimub. Kuidas kultuurid vähkkasvajana ise ennast hävitavad. Me oleme selles hävitusfaasis alguses. Ja nüüd liberalism toob selle vähkkasvajaga Eestisse. Põhjendused, et need inimesed on surnud ja seetõttu nende teosetega võib ümber käia nagu meile tänapäeval tundub mõistlikum, ei ole ju mingi põhjendus. See on ju põhjendus, et inimene on surnud, ta ei saa ennast enam kaitsta ja me võime tema laipa ja tema loomingut mõnitada. See on ju ebaeetiline. Ma olen täiesti nõus Tarmoga, kes ütles, et see on ju provokatsioon. See on ilmselgelt provokatsioon. Aga sellele provokatsioonile annab tausta ja õigustuse see vähkkasvajalik liberalism, mis tapab euroopaliku kultuuriruumi praegu. See on esimene pääsuke. See on selline test, kas läheb läbi, ei lähe läbi. Kui suur vastuseis tekib, kui tõsine see vastuseis on, mis tasemel see vastuseis on, kas see vastuseis on kogu rahvast kuidagi ärritav ja erutav või jääb see ainult siia saali või jääb see mingitele friikide ringkondadele turtsumiseks. See on ju test, see provokatsioon ongi test, et näha, kas kultuuriministeerium oma bürokraatidega võib anda sellele õnnistuse ja öelda, et nii, aga järgmisena me läheme ja kisume maha Barclayde tolli kuju Tartu südalinnas, sest ta teenis tsaristliku režiimi, ta oli ekspluataatorliku klassi esindaja, ta oli sõjaväelane, tema sõjakäikude ajal hukkus, palun lisaaega. Palun 3 minutit lisaaega. Hukkus kümneid ja kümneid tuhandeid inimesi, rüüstati talusid, linnu, mida iganes, repressioonide ellu viia, repressioonide initsiaator hävitame. Põhjenduse leiab ju alati. Stalinil oli õigus. Antke mulle ainult inimene. Paragrafi me leiame. Täpselt sama on tühistamiskultuuriga. Antke meile see, keda tühistada, keda porri tallata, keda ajaloost välja kiskuda.
ja me leiame põhjenduse. See on põrgutee, mis on sillutatud heade kavatsustega, mõnede poolt ilmselt heade kavatsustega, aga mõnede poolt ilmselt ka väga kurjade kavatsustega. Me päris kindlalt võime öelda siin saalis, et Eesti Konservatiivne Rahvaerakond igal juhul tõstab üles võitluse niisuguse tühistamiskultuuri vastu. See, mis toimub Ameerikas, on nende ajalugu ja nad peavad selle ära klaarima. Meil ei ole mingit vajadust selle importimiseks Eestisse ja selle jaburat, provokatiivset, neomarksistliku, kuritegeliku, meie rahvusliku ajalugu, meie surnud kultuuritegelaste mälestusi mõnitavat koopiat teha. Pöördun lugupeetud ministri poole, taltsutage oma ametkonda ja taltsutage oma ametkonna alluvuses olevaid asutusi, et nad selliste asjadega ei jätkaks. Aitäh!